Laksana. Patarikang pertiwi. Bayuang ikang ribuan. Risadap aku arang Udara Mawisesa. Ram, ram. Kawataken madan ujeng. Rasabo. Dong kasapuaken hoyayo niki sisian Paduka Betari. Sugra titiang. Mapan wadya langkah langkana rikalané kumadak rijang Paduka Betari Kayang. Oh, titiang bersama tangkil rijang Paduka Betari. Anakan pamaring jago. Hei, Presiden. Padang kuda pamita dagang, baik. Ayo, salam. Enak salam tunggu kita. Apa tetujon déwa mai nangkil titiang ibué? Mirip ada neka tunas déwa, lan warahakena jani. Wah, kula. Enak sama kan? Dan kita pada tentang rasanya. Dan kita tak boleh buat abadi. Ira ibunda. Tahu para muda. Banyak aing, banyak aing. Suksma, suksma, aturan ingsun rijang Paduka Betari. Mapan wus asung kerta wara nugraha, sida aniwakaken yatu gati di kandang nugraha. Mangke yaya teki pinaka srana tekang ingsun. Wiprayanira nyaksak sakananing wong torak yata wonten ing kuwani. Mangke laken mapan wus asung kerta warana. Mualik-mualik Paduka Betari yata wonten ing kaya. Lampahan sira negeri Surupaku, ya, ya, kita. Ini mawali, dulu mawali, Ratu. Ape sini, ape sini, ape? Nah, jadi mangkin ngiring mangkin, jadi mangkin main mangkin. Mapan wus makoleh-koleh. Inggih. Sampun makoleh, ha? Mangke lah sigra-sigra. Inggih, inggih, tiang ngiring, tiang ngiring. Digelis lumujung biar nomor urut wisman sira durada sungsang. Inggih, inggih, tiang ngiring, tiang ngiring. Lah sigra. Inggih, tiang ngiring, tiang ngiring. Balik. tongosé, alih tongosé. Gegancangan pajalané tong rerenan.